Praise the Lord, friends. Jisu Khwichang buphang no tangwi swrai na nangka. Jisu Khwichang buphang no swrai mani aboni purpose to tongnai, aboni message to tongnai, tai aboni meaning to tongnai. Amoni bagui o video no norok bai Jisu Khwichang buphang no tangwi swrai na nangka. Abono share khlainani bagui o video no slamka kha khlaio srung thaniwo tai buji thaniwo o video belai ke norok ni bagui helpful onggan hune. Amoni bagui no puila norok no ang request khlaina musungo যদি no channel no norok subscribe khlaijagya kongke o channel no subscribe khlai tondi tangri hinke jefru mo hai helpful video upload khlaijago afru no norok notification manani bagi faide hinke o video no chenglayan Jisu Khwichang buphang no swraimani abo hinke sing gospel of Matthew o bonugo tai gospel of Mark o bonugo phiyaba o video o hinke gospel of Mark o je Jisu Khwichang buphang no swraimani aboni tui norok bai share khlainai exclusively Gospel of Mark je swijak tomani abo norok bai share khlainai Gospel of Mark bo jagao Jisu Khwichang buphang no swrai abo hungke chapter 11 no sungmano hungke amoni bagui chapter 11 no sung chapter 11 ni outline no phaidi bujiwi nailaigran Gospel of Mark chapter 11 no hungke verse 1 to 11 hungke Jisu Jerusalem o khlaike hapaimani abo a jagao sungmu tai amtike no verse 12 to 14 hingke Jisu Khwichang buphang no swraimani aro bo sungmugo tai verse 15 to 19 hingke Jisu Jerusalem temple hayake Jerusalem nok tharo je bepar thnai rok no rukhlaimani a jagao nugo tai 20 by 21 hingke Jisu Khwichang buphang no swraimani abo yarung koidrayi thui thangmani abo no nugo tai 22 to 25 hingke aboni tui phurungmani nugo tai 26 to 33 hingke Jisu tangwi nok thar Kwtharo je bepar thnai rok no rukhlai aboni tui sungjakmani hayake bini authority no sungjakmani abono sungnugo obono Gospel of Mark ni chapter 11 ni outline Khwichang buphang no swraimani abono bujinani hingke aboni meaning purpose message no bujinani hingke sung aboni context no bujinana aboni context no sung kahamke bujike Khwichang buphang no tangwi Jisu swraina nangka abono sung kahamke buji manai aboni message aboni purpose aboni meaning faide hinke aboni context no sung bujinani bagui thanglaya aboni context hinke abono je Jisu Jerusalem o khlai ke hapaimani tai chapter 11 no abo full chapter 11 no aboni context hinke abono kisisa sung details bujinani bagui thangani je pro Jisu Jerusalem wo khlai ke hapayo afru bo puila boro thang hinke bo Jerusalem temple o sikang thangro Jerusalem ni mondiro sikang thangro Jerusalem ni temple o thangpru jehetu afru leri thangkaba rituals ni samungrok leri thangmani bagui rituals hinke tamo aro hinke nok tharo hinke sungtamo khlai hinke aro raktharo yapharo dedicate khlaio abono rituals o rituals samungni সময় লাই থাকা হায়াকে টাইম লাই থাকা লেরি থামা বাগৈ আরো কোনো সামগ্রীখা নক থারো কোনো সামগ্রী বাগৈ সারিক বং খাবা সারিক বং মা বাগৈ বরক জেরুসালেম টেম্পল টংনা হনপুনো নক জাগা টং থাইকরিনি বাগৈ বরক কিসিসা জেরুসালেম টেম্পল বাই নিয়ারেস্ট জাগাও থাকা আবো হকে বেথানিয়া স্কলার্স অফ সাবো অ্যাপ্রক্সিমেটলি আবো 2 কিলোমিটার জেরুসালেম টেম্পল বাই আবোকে যতন সাই নিয়ারেস্ট জাগা হকে হর টংনানি বাগৈ বরক Sarik ingkha horo tongnani bagui borok Bethania o thangka thangmani yaglo aro horo tongkha amti kheno ai kheno borok Jerusalem temple haike nok tharo phaina puru Jisu phungo ok khujak mani bagui Jisu hasal tongtui bo Khwichang buphang belai khe nai thotok belai krang jiji mungsa buthai tongnai kni bo expect khaija hangke bo ok khujak mani bagui Khwichang buphang tolago thangka Khwichang buphang tolago thangmani yaglo botam nukhangke buthai kuri bo expect khlai thangmani buthai tonggan hune phiyaba aro buthai kuri amoni bagino Jisu Khwichang buphang no swrai reka aboke verse 12 to 14 Mark chapter 11 ni 12 to 14 no aro Jisu Khwichang buphang no swrai rumani aro sungu tayam tikheno Jisu Khwichang buphang no swrai puru bini sagri rok bini 12 disciples rok abono nugui tongo tai khanai botong amtikheno swrai mani yaglo borok Jerusalem temple lo hayake Jerusalem nok tharo thanglaike jefru Jerusalem temple hayake Jerusalem nok tharo thangpuru borok nuguikha Jisu expect khlai tongo aro suri nai rok tongnai khap phirogui phaiui Kaitor no map sanai rok tongnai tai aro kaham ke suri nai lop nai rok tongnai hini Jisu expect khlai thangmani
phiyaba aro bo tamo nuguikha aro bo nuguima hingke rang swlainai rok mani exchanger swlaimani jagao tamo khlai hingke a rang swlaimani jagao swlaimani abono huge exchange tax nao swlaimani a swlaimani rate no borok nao amoni bagui a rate je mana tongmani aboni sai pointo rate naman bagui jisu belake khayok jaka abo sini buya je borok manui ratharna hnui tubmani abo qualify ingya hnui borok reject khlaio amon bagui a mondiro je mondiro borok tonmani hayake temple o je mani tonmani ratharna jinis a mani no se borok ma painai paimani yagulo bo je bazaro damni slai se borok phagui tongkha belai ke khayok jaka jisu abono lugui je market ni value hayake bazaro je damni slai borok belai ke dam phali tongkha business khlai tongkha profit ni bagui corruption ungri tongkha onok tharo amon bagui jisu belai ke khayok jakmani bagui bo sajakliya ba joli jakmani yagulo bo a je bepar khlainai hayake business khlainai hayake corruption khlaiui samung khlai tongnai rokno bo rukhlaikya mani rokno ulta pulta khlaiui wai sabai joli jagui bo rukhlaikya amti kheno kaisa verse bo samani tongo abokhe chapter 11 ni verse 17 no abo botamo sahike bo oro sabo 17 bo afru borokno hai hnui phorongka ani nok bebak dofani bagui suri jaknai nok khunjakmani hnui kaitor samani okok elembak bo swijak tongo yang norokle omono dagai bothopse swnamui tongkha amthi khe hnui bo nok tharno je bepar thungnai no rukhlai rokha bo chajakliya amoni bagui no jisu khwichang buphangno swraimani tai nok thar Kwthar hayake nok thar Jerusalem temple no bepar thungnai rokno rukhlaimani abo connection oro se connection phai khwichang buphang naithotok hachalo krangjiji jisu buthai tonggan hnui expect khlai thangka phiyaba buthai kru jisu nok tharo thangui bo expect khlaio oro suri nai tongnai kha phirogui nakar sanai Kaitor no suri nai tongnai soi kha bai khukbai no suri nai tongnai hnui expect khlai thangmani nok tharo bo arbo hai no hai buthai krui detsa thangnai corruption amtui se nuguisiu amoni bagui rukhlaimani amoni bagui no oro jisu khwichang buphangno swraimani tai nok tharno bepar thungnai rokno rukhlaimani connection tongo abo bai se miliui o message phainai amoni bagui swng o context no se swng bujikhama haidi hingke jisu tangwi khwichang buphangno swrai tangwi nok tharo bepar thungnai rokno rukhlai oboni message oboni purpose oboni meaning no swng bujilayan khwichang buphangno swraimani tai nok thar Kwtharo bepar thungnai rokno rukhlaimani abo connection tongo swng saina haidi hingke sini live o swng khwichang buphang tai nok thar Kwthar wo bepar thungnai rokno rukhlaijakmani abono tamo swrungtai swng tamo swrungui man hingke swng sini live o swng khwichang buphang haijagui tong swng saka sinita girja thangui tong swng saka sinita dress naithotok kanui girja thangui amtike girja thangui tong phiyaba Kaitor no nakar sanani ani sumchok ni bagui nakar sanani kha bai khukbai Kaitor no surinani kha bai khukbai jisu no surinani hnui mothao thangui ta tong buthai krui da ngui tong saka sini da ngui tong tai amtike no nok thar Kwtharo bepar thungnai swng soi nok tharo thangmani sini personal benefit ni bagui da thangtong politics thunani bagui da thangtong dol khanani bagui good khanani bagui da thangtong abo swng sak no observe khlaina nang naidi khwichang buphang swraijakma hai hayake nok thar Kwthar rukhlai rohorjakma hai bepar thungnai rok sini live bo ungui mano amon bagui swraijakmani abo tamo swng bujiman hingke Kaitor swngno asuk jora kaham hayake Kaitor ni samung tangnani bagui opportunity rui tongmani swng misuse da khlai tong swng as a leader songjakmani Kaitor ni samung tangnani bagui songjakmani swng abono misuse da khlai tong swng corruption samung khlaima bukhago da girjao hayake nok tharo swng amtui hai samung da khlai tong jodi no swng amtui hai samung khlai tongke Kaitor swngno opportunity rumani o opportunity Kaitor segui khibinai uino rui khibinai abo personal life o ang leaders wngmani nung ang leaders wngmani Kaitor ni samung tangnani bagui se leader songjak phiyaba o leader songjakmani abono nung misuse khlai tongke Kaitor no rui khibinai
Kaitor nono swrainai Jisu nono swrainai swraimani abo tamo hingke nung opportunity mani tongmani abono misuse khlaimani bagui Jisu nono a port no a leadership ni port no norikibi tai amti kheno motha nokta जों सय सय सुरिना जागासे आरो सय सय खा फिरबै सुरिनाय सय सय खा बाय खुबाय सुरिनाय जागाव जों हायनो सिमिदा फर्मेलिटिस हांगो फायो मथाव आमतै उइ दं कुनु सुरिनानि कुनु खा बाय खुबाय सुरिनानि हायनो काइटरनि कक थाइ सिमि सोरगलायनानि हायाके बोथाय गोरै आमतै दा उइ दं आबसे सुनो बुजोगु साका साका सिमि बिसिंगके कुनु फेट गोरै कुनु खा बाय खुबाय काइटर न नाकार सानमा गोरै sini life amtui dang dong haya ke motha no je Kaitor songmani Jisu songmani nini o motha ni tui Jisu ni samung sengsasa nai amtui himi songmani a motha Jisu ni sengsasa samung bisingo khlayani bagui o motha no bo Jisu norui kibiman chance rui tongmani misuse khlaike o motha no bo norui kibiman tai amtui kheno motha sini buya organization kebangma Kaitor ni samung hawar kini wo Kaitor use khlai tongma jagawo corruption politics personal benefits amtui ni bagi mang samung khlai tongte Kaitor jora kaham rui tongmani Kaitor organization no use khlai tongmani Kaitor church no use khlai tongmani Kaitor khoroksa leaders no use khlai tongmani sing misuse khlaike Kaitor opportunity rumani abono nori kibnai hayake alka organization ni yago rui runai hayake alka mothano rui runai hayake alka leaders no runai abono kaisa warning amoni bagui khwisang buphang tai nokthar kwthar bepar thungnai rokno rwklaimani abo message sungtam surungman hingke sung saka saka sini da ui tong genuine worship kuri genuine faith kuri khabai khubai suri ma kuri nokthar sini naithoto ekdom dalan koto koto phiyaba suri mani khabai khubai Kaitor no nakar sanmani kuri Kaitor ni samung khlaima kuri amtui da ui tong hayake organization no Kaitor jora rui tongmani bini mungkusuka kini bini sengsasa kini jora rui tongmani sing misuse da khlai tong hayake organization no rui alka organization no use khlainai nini church no opportunity rui tongmani alka church no runai no leaders rui tongmani nung misuse khlaike alka leaders khlai abo se Jisu swraimani khwisang buphangni mini tai nokthar kwthar no bepar thungnai rokno rwklaimani abo sini khak thayo o video belai ke helpful ungkhana hwnoi sörungthani tai bujithani wa amoni bagui norok no ang request khlaina muchungo norok o channel no subscribe khlaya kungke o channel no subscribe khlai tongdi tangwi hingke jefru mo hai helpful video upload khlaijako afru no norok notification manani bagui faide hingke tinin bagui asuk sinai jotono no hambai Kaitor lord jakma